Hela Malawi. Ai, chikumbutsa kwangwa nchisanu. Tula lero. Tati naona wina wake wakumanaso nzokhoma zimene tidakumana nazo ife nthawi wina yake. Tendati iyayi ndidzuke. Nkhani yandibweretsa ine lero ndi nkhani yakuti Shioneti akuti mankhwala ankanga. Ndamona wina wake waposta akutonjezani kenani? Atonjezani kenani kaya? Waposta nkhani ya Shioneti. Kumalawi kunoko ziliko. Shioneti. Tilankhulani Amalawi. Koma tsono nkhani yo ndiye itali ikhala zidutswa cholinga choti timvanepo bwino. Mu 2018 nthawi ina yake ndikuchokera mbanki. Ine kungowakira mawakira kwa basi zinkani zoti sizotikudza tawakira. Ndikuchokera mbanki wina dangokhanga kuti wangu yadzamira chabe pagali muto pangapa akuyankha foni. Koma ndiye muti zikhala bwanji. Ndiye akanatiuza dzulo bola tikanakonzekera kupeza supplier wina. Wayiona kani? Koma munthu ukumalankhula mokweza pa foni. So, ndiye apa it's too late. Kani ine yosaidziwa nangoti chimwene muone kuti mwazingwa ko basi muti ndi chani? Iyayi ifeyo tinapatsa mayena ake ntchito yoti tinapatsa oda mayena ake kuti atipange supply mablanketi iwo ku orphanage yaku Nathenje akuti ankanena choncho. Ndeno apapa akupereka kunena kuti iwo akalowa kuleba akuti adali oyembekezera ndi akalowa kuleba. Ndi apapa it's 11th hour ndiye kasudu kuti tipanga njira yanji kunena kuti tipange supply mablanketi iwa chifukwa kumalowa ku orphanage iko kubwera azungu amene aonena kuti amafuna kuti tsiku la mawa azunguwo akafika adzikalandiritsa maofans. Ine ndatekeseka ndati choda chincha pompopompo. Ndauza ndati ino musadandaule mufuna mablanketi angati? Ndati afuna mablanketi 30 koma akhale a John. Mitengo imene akati tinapanga nayo mitengo ina yake yoti iwenso munthu aliyense athu okhala convinced kune kuti apa ndipezapo. Ndeno nyamara janna kuti musadandaule mablanketi 30 ngatokwanisa utani kuperekera. Guys, anthu amenewa. Then ine napanga chiganizo choti anthu awawa tilumikizane bwinobwino. Ndanatoke pamene papa tisachedwe tipite tikakumane nawo mabwanawo. Ndenati yayi nthawi inopo kuti wadakale koma mawa apo izikati 7 kuluku tidzakumanepo mpano kunena kuti tikumane pa banki kumwenda kumanapo. Nyamala janatani anavomereza 7 kuluku ine nathamanga kupita ndanane kuti iyayi mezi lilimu abwana athu ali ku meeting ku area 14 ndiyeno zimene zifunika zoti kumanika enda abwana athu ku area 14 tikakumana nawo then kenaka akupatseni order ije mukhale kuti tasayinirana munyamuke muzipita kuti kodi kokatenga mablanketi. Shelton pati yachiwiri tikupadeso. Then kenaka tinanyamuka kupita ku area 14 kumene ankati abwana awo ali mu meeting. Tinapezadi akuti ndabwanawo akuti ndabusa. Ndi adati ine ndili meeting munda ngotuluka ifanye marana nditumizira message. Ndino zimene zichitike tsona malankhula ati mwacho mulungu munthuyo ankalankhula praise God. Ndimene lakulira. Ndeno after that munthu wachi mulungu uyu adatiuza kuti azimayi inu mukuoneka kuti ntchito mungatha kuyikwanitsa ndithu.
nali ineyo ndinzanga sindapite ndika chifukwa kuti nanga si anthu osadziwa. Ndiyeno tidanyamuka amini abusa aja tsopano akuti oda yamabulangeti akupatsani apa ngati mungakwanitsenso mupeze nkutipatsa kabotolo mutati mwapeza mankhwala ankhanga ngati awa zina lake Sheonet pepani nditu mankhwala amene akufunika kwambiri chifukwa azungu amene wawo afuna akagawire alimi awo akusalima. Akadena choncho guys. Ndife tafusa asini mankhwala amene amapezeka kuti mankhwala amene amapezeka kwambiri ku Mozambique. Koma ndi nthawi yoti tithopitaso ku Mozambique ifeyo sanami ndifotanganidwa. Ife that ndeta pati pambalame ziwiri ndimwa lawo modzi. Ndengu zapezone kuti abusaja adangokhanga atiponyera chinthu chija. Ndife mugali motomu nali ndanyamata awiri. Ndawapeza pa banki paja. Abusa wachitatu. Abusa dangoti ayiponya nkuchitsika. Ife atisira ntchito yoti sakicha Sheonet. Kumaluza kuti atigula pa mtengo 350,000 kabotolo kamodzi. Ndeke nake dangoroke chabwino ife titamange tipite ku veterinary tikafuse kunena kuti mankhwala wanga tikupezeka. Anyamaraja ankati panga discourage kuti msavute ku veterinary ife veterinary dakafika kwa kale. Ndeno ife dangoroke achabwino. Kenaka anyamaraja tikubwerera tupanga chiganizo choti tigule tipeze kumene tingapeze Sheonet. Mmodzi mwa anyamaraja anadzanena kuti musavutike. Ine nthawi inake ndikugwira ntchito ankati ndikugwira ntchito ku CP. Ndakumana abwera munthu wina akamadzaperekera mankhwala ameniwa ofana na choncho. Ndiyeno tayimani ndimuyimbire ngati nambala ikadagwira ntchito. Umvera pamenepo? Sheonet part 3. Tiye tikupatendi ngani ndiye itati tetera choncho koma ndati yayi amalawa anzanga tipenye. Sheonet part 3. Ndeno kutapeza kunena kuti nyamata mmodzi mwa anyamata awiri aja adadzayimba foni. Nkudzamuyimbira munthu winaso. Munthu wina adanena kuti atamfunsa kuti amwene paja munkaperekera Sheonet ku CP nthawi inake. Ineyo ndali mmodzi ogwira ntchito kumene ikoko koma paja ndidasunga nambala yanu. Ndesu ndidziwa kuti kodi panopo mukadapangabe business ja. Munthu adati ndikadapanga panopo utero kundipita ku 43 ndiudusa pa Magrass House. Koyandikana nkubene ife tili. Mwaona pamenepo? Ndeno adati musavutike kupita ku 43 ingokhotani mudutseka nsewu kokhanga mukulu mu area 14 mulowe mu area 14 palazima ena ake akufuna Sheonet ameneyi kunena ifeyo. Ndeno from nowhere tidati tikungokwezeka nsewu wa Red Cross nampeza munthu ali wakhala pasi. Koma amati akuchokera mtauni akupita ku 43 ali pa Magrass House. Ndene sopano peche ndambo kulumikiza madotsi. Isi coincidence ili. Sizikugwirizana. Munthu uja anabwera akuti Katundu uyo ndi uyu kutionetsa. Koma mari kampatse nzungu wina ake ku 43. Ngati mungakonde mundigule pa mtengo wa 14,000. Kaja katini kamodzi. Ife dati ajara katigula 350 uyu ariti mugule 14,000. Dati chimwene musadandaule. Koma tsopano china chali chidatangoti ga mukumu. Nangoti okay anyamarawa afuna atitani ationetse bangwe. Nangoti okay chimwene musadandaule.
katundu wanu sei timugula koma choyambirira tiyeni nikatenge ndalama mtawuni fani kafuna nichoke mbali imene ife kudali kuchichire choncho ndikati awa kuli bwino tichoke mbali imene ife area 14 nthawi imene kusana ere even misewu isana mangidwe. Then tinanyamuka uyu wa Sheoneti watenga ka box kake ka dozen ndani uyu anyamata awiri acha ati nawo momwemo tikufika pasana muzimvetsetsa nkhaniyo. Tafika pasana nyamata mmodzi adati ineyo tandipatseni mpata alamu anga ayamba kalekale undimbira foni ndeno amatiuza kuti ndikumanena pasana apa ndeno mezili ndangondipaseni mpata ndingopita ndikumanena alamu angawo ndikubwera. Okay, dampasa mpata adatsika nyamata uja kwa alamu anga omwewo nyamata uja sadatani sadabwereso. Tadamudikirira ma minutes 15 to 20 minutes munthu sakubwera ife tangoyima pasana paja. Sono munthu bwanje ndi anzake aja adakhanga atilimbisa mtima basi tiyena amene joyendera yake tiye tidzipitani tikatenge ndalama mtawuni. Ndeno tidafika pa game ine ntaona kuti anyamata awowa akuoneka kuti akungotizuza pachabechabe zimene atengazi ndi information yonse ikuperekedwayi ikuoneka kuti something is wrong somewhere. Ndi ndati okay apa mamwimbira foni wa ndalamayi ndi ati tikumane naye pa game. Nditafika pa game ndatumiza message kwa wa CID wina amene dali naye nambala. Then popeza panali pa game ineso ndapa kwa amenya game tsopano ndauza anyamata inu musadandaule wa ndalama akubwera. Ndalama imene amafuna pa nthawi imene inali 200,000 kuti majani timaka dozen kamodzi ankati ndapatse 200,000 chifukwa nditagwira ine mankhwala anga ngawo nditapanga kuchukuchukuchu samasaunda olopagono usizimamveka nomoyi amaoneka kuti mkatimo muli chinthu china chake chokuchumuka. Okay, ndeno ndauza kuti musadandaule akubwera wa ndalama tiye timutanini timudikireni. Iwo achadamba kutani kudikira kenaka munthu mmodzi ujaso tsopano adati koma ine nditayika ye madzi. Ndeno paja tidali ndi anyamata atatu mmodzi watsikira pasana uyu kenaka keso ndikuti kampanga tiki adati nditayika ye madzi okataya madzi omwe osatani osabwererako. Ndekuti watsala mwini wake wa boxi la Sheoneti amene wakwerera pa area 14 uja watsala nacho tsopano mmanja Sheoneti adikira cha ndalama. Sheoneti pati 4 tiyeni kati muimvetsetse chabe ambirinu muberedwa you for a victim ifo yankhani ngati imeneyi ndiye muimvetsetse tsopano Sheoneti pati 4 Sheoneti pati 4 ndalelakati kuti nkhani ndiyayitali koma ulendo ndiwomaliza. Ngali moto mwanga tsopano wakhalamo munthu mmodzi amene ali mwini filimu amene ali mwini wake wakatundu adapezonera kuti wafika wa CID walowa ngali moto moja. Ndinamuwuza kuti achimwene anzanga mayembekeza kunena kuti atipatsire jani ndalama aja ndi awa amayi aja adatenga ndalama kundipatsa 200,000 kuti soifika pa 200,000 tidachita kumchonderera kuti usadandaule tikonjezeretsa chifukwa tinkadzione kuti ife tapeza maketi yogulitsa 350,000 iyeyo pa 40,000 usadandaule ife tikonjezeretsa ifika mpaka na 200,000 kuchoka pa 168. Then kudapezonera kuti andipatsira aja ndalama ine ndatenga 14,000 kudzapatsa kuti takwayani ndikaye 14,000 iyi tena ndipaseni kaiti ni imodzi timasule apapa
tione Shauneti mugulitsa inu game ida kulatu yangoona munthu timalankhulana bwinobwino wayambapo game yake iyi amene business yake ifuna ilowe minyama business yake ifuna ilowe minyama mmene niuzonera ine basi ndingosiya papa hivi ndaba imene basi msandipatseso guys ati tigule zinthu zosazidziwa akuti akana kuti business yake ingalowe minyama dedo tauzoona achimwene it's too late ifeyo taluza nthawi yathu kuyambira 7 kuluku kumafika nthawi ngati ino chamma 11 nthawi imeneyo ndekuti tikungozungulira padzimodzi ndanyamatacha chamma 11 timafika pamenepo amafika uyu wa CIT muna machimwene tiyatipatseni ifeyo tione Shauneti kuti muti mankhwala ukagula mpaka na 350,000 azungu nchani kenaka munthu thukuta kamu thukutatu lambutsika ndi ngula thukuta kenaka nanga ukumu basi chitafa mati chindafa kale nkutenga katini kacha nkutipatsa ife uphwethula angafuta ayesera kuti utuluka akuti tandipaseni koma mpata ntuluke kaya tati iwenso utuluka itse udapanga child loko iye kusonjera kuti kodi apanga njira yotani then kenaka idaona munthu wankhala tsopano basa apa ndendafa kale utsekula ifeyo guys tini fish Shauneti ankafuna kutigulitsa pa 14,000 ifeso nkumonjezera kuso ndalama ina pamwamba tini fish ya 400 kwacha ndeno kenaka taimbire anthu aja kagulu kanzake kacha tsopano idamuza kuti iwe usalankhule kwaimbire kagulu kanzake kacha basi ife abusa aja so atalikira akuti abusa ato atalikira adadziwa kuti ukunde uli kwakola uko amadziwa bwanji kaya idadziwa kuti zizathuja ukola chiuleko abusa aja so atalikira basi ndekuti amene business imene yalephereka kaadauzana pa phone kazidaenda motani kuti kuno tuliyendeza ndivuta basi lero tidatinga nyamata mmodzi wa Shauneti mwini filimuyi ndi amene akatsekeredwa guys aliko ndithu sikuti kapena Shauneti ikulibe aliko ife adatipeza naye Shauneti ndithu tikumvereni chisoni abambo mwagula Shauneti pa mtengo wa 350,000 koma ife idazidatichitikira nthawi imeneyo 2018 ndithu kungopangira kuti nthawi imene simakondokhalakhala pa foni mwina nkada kuchenjeza nkuona anthu kuti kudziwa kuno kuti mankhwala ankhanga ugula chani 350,000 kuti mwina kapena ena akadapulumukako chipsinjo ngati chimenechi koma ayi ndithu nkhani yodi ndiona andi ndithu anthu a Shauneti iwo alipo ndithu ndekuti apa pamwina it's either achulukanaso ngasi 28 ndifika lero ndikanthawi eru napepe ndithu koma chachikulu nchoti tifalitse mtuthenga kunena kuti kantundu kamene kaka kogulitsa Shauneti kalipo ndithu ndi ifeyo tikadakhala mmodzi mwa ma victims ine ndi nzangayo tikadakhala mmodzi mwa ma victims a Shauneti koma mwamwayi ayi tidapulumuka ndithu